I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, wear that thing. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam Sus. Perkenalkan saya Perawat Raisa yang bertugas hari ini. Ini saya sebutkan nama dan tanggal lahirnya. Selamat Maina Sus, 5 Januari 2004. Baik Bu, di sini saya akan melakukan pemeriksaan batuk efektif yang bertujuan untuk menurunkan dahak dan dahaknya akan diperiksa lewat lab ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia Sus. Baik Ibu, saya persiapkan alatnya dulu ya Bu. Baik Sus. Baik Ibu, permisi sobat Tuti duduk di Baik Bu, tapi di di sini Pak. Tapi Ibu, ini bantal berluki, tangan tas satu di atas di depan dada, satu di perut. Baik Bu, di sini saya akan melakukan tindakan pengeluaran dahak ya Bu. Yang pertama ini menurut udara dari hidung lalu menghembuskan lewat mulut sebanyak 3 kali. Terus baru ketiganya menghembuskan nafas dari mulut. Baik Ibu, silakan dilakukan sesuai arahan yang saya jelaskan tadi ya Bu. Baik Sus. Baik Ibu, saya bantu lari kembali ya Bu. Baik Ibu, tindakan yang tadi sudah selesai. Apakah Ibu sudah merasa membaik? Ya Sus. Jika Ibu memiliki keluhan lain, Ibu bisa memanggil saya ya Bu. Baik Ibu, terima kasih atas kerjasamanya.